Шупашкарти Богдан Хмельницкий урамӗнче вырнаҫнӑ палӑкпа асӑну вучахӗ умне паттӑрсене халалласа чечек ҫыххисемпе кӑшӑлсем хучӗҫ. Кунта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ 80 ытла салтака пытарнӑ. Масарти вилтӑпри ҫинчи палӑка Шупашкарти госпитальсенче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче аманса сипленнӗ, анчах суранӗсене чӑтаймасӑр вилнӗ совет салтакӗсене асӑнса лартнӑ. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ вырӑнӗсенчен хаяр тӑшманпа ҫапӑҫӑва тухнӑ паттӑрсем Чӑваш Республикинче ӗмӗрлӗхех канлӗх тупнӑ. Масар ҫине асӑнма чылайӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Вӑрҫӑ ҫулӗпе утса тухнисем, тылра ҫӗнтерӗве туптанисем, ҫамрӑксем, хулара пурӑнакансем тата ыттисем те. Тухса калаҫакансенчен кашниех Тӑван ҫӗршыва тӑшманран ҫӑлса хӑварнӑ паттӑр салтаксем умӗнче пуҫ тайса тав турӗ, малашлӑхра вӑрҫӑ хӑрушлӑхӗнчен упранма чӗнсе каларӗ.